Mukama yebazibwe. Aba akubusidiize wakoti weno omukyata ofumbire weno omukyata onenda, aye ako kokoyo tibwamiisukayo kakwizaamu kuki, kakwizaamu kwenasi wena wejingaku olunaku akoba ati nize wala ayendese waliwo akafuera ako kaliwo kyendese tibwekiri, because you are boosted as a husband. Equally n'omukyala yeena omubusitinga wamweta mukyala, mukyala oba omwenda oba tomwenda, omwenda otya yakati nze tifiire eyo oba oli kunkiina bukiine, aye obanga oviiremu ekigambo nti mukyala, ninze ki, ninze mwenewo, ninze omukyala. So families boost our confidence and make us feel loved. Now listen, families are the pillars of our strength who never fall, instead keep us strong so we become better people. Omuntu azira mu maka, azira maka tasoboka. Kyova oyagala tukubiriza abantu okufuna omulenzi ng'akuze, omuwala ng'akuze, tumukubiriza okufuna omukyala oba okufuna ki, omwami, okufuna omukyala oba okufuna omwami, kubanga ekyo kikufuula okuba omuntu omulungi. Omukyala akukoba kati mwami bwe ebigambo ebyo byoyogeranga ebyo, omukyala yakuba ku buli igulo walinga omukamba ojanga oyina inuma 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 inuma, abantu bakati leero ati twebaza omukyala w'omusaadde oyo yamukolamu omulimu, omusaadde oyo yali mubiino. Aye olwokubanga omukyala akubaaku niye maaso omulabizi, omukyala agambaku mwami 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 kino mwami. Aleluya! Singa aza mukyala nani yandikobyeku nze mundagala namaino mukanwa, tiwe kiri ate mubona mulabizi nga ije netimba netagula netimba ekofiira netimba ebyambalo nabo ti nimutukuvu nja mwigulu kyembakoba ni kiro okuba mu bufumbo kikufuula era omuntu atakyuka kutali mu bufumbo yaliwo ekimubulaku. Obufumbo bukukyusaku, omwami okyusa omukyala wo, mukyala wange, mukyala, mukyala ngaife abeeta mukyala, mukyala wayeta mukyala yaganda kwegonyoza oti mukyala. Mukama yebazibwe. Obufumbo, these are the pillars of the church. Era kasita tunanafuwa basebo abasumba bakanoni abawule basabadikoni ababuulizi tunyweze amaka amafumbo, kubanga ezo neeva gyedaki nekanisa. Tuli mu mulembe guno gwe muli kubona kuja muno babyeta batya ebyabeere Bugembe? Ekituuda. Kituuda sebo head of late nze banvuga mumotoka netoloola netoloola ekitundu ekyo mbone what happening. Navaayo nga ndi kuwuwa buwuuwe, navaayo nga ndikola ki. Kakati mumpulirise, Katonda bw'abaleeta nimuwulirisa ebigambo ebyendikubuulira mbafiira ku bufiire, kubanga bale abajja mu kitundu nze wenkola ki nembagaana imwe abaije mbafiira ku bufiire. Tubuulire enjiri Katonda ajatukozesa ekyusa abantu. Imwe abaije nena okubawa ekitiibwa kyange kyona kyona. What is a Saturday? Kwanduza kukola ki, kujja kukyalira baana kukola ki, omuntu olayenda abeekuwaka ayoze ateeketeeke amaka ge ageeye akole ki. Now in our marriages we learn the values of love, respect, faith, hope, caring, cultures, ethics, traditions and everything else that concerns us through our families. Mu bufumbo mwe twegera okugonzanya, mu bufumbo mwe twegera okuwangana ekitiibwa, mu bufumbo mwe twegera obwami n'obukyala mu kusaba n'okwegera. Weegayirira waaba ni faith mu bulamu bwo. Mu bufumbo mw'ofunira hope nga life yo eri hopeless. Mu bufumbo mw'oyegera okuba okeyaringa okufaayo ku mwino. Era iwe omwami ali ghano atafa ku mukyala we, omwami wa kisasasanga era okubona omwami ali ghano nga tafa ku mukyala we. Abaami tufe ku bakyala baife, let us care for them. N'abakyala mukeyaringe mufeeyo. Mu bufumbo mwe twegera good cultures, okulamusa, okwogera enimi dhaife. Mu bufumbo mwe twegera all good cultures. Mu bufumbo, mu bufumbo mwe twogera ethics, empisa edh'obuntu. Mu bufumbo mwe twogera traditions. Eh, omukyala bw'alamusa alamusa atya? Omwami bw'alamusa alamusa atya? Mu bufumbo mwe twogera buli nsonga yona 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 yona. And therefore children's children's children are a crown to the effect and pere children's children are a crown to the aged, and parents are the pride of their children. Nenda okubategeeza singa mbeera esaawa nandigiire okusinga wano. Aye abaana abo betufuna nga abaidukulu n'abaidukulu mulimo gwaifwe, ate abaana betuzaala nengule. Buli lwozaala omwana nenguleyo, era omwana bwakudankanaku nayega okunwa omwenge, nayega okunwa endaye, omuwala nagwa mu byokulaaya, mwana musaadha ye mukazi oli wano wetaaga kusabirwa. Abaana nenguleyo. Mu bufumbo buno obw'ekanisa mwe tusomekeza abaana, weegayirira wasaba Katonda, onongokeza abaana bange, nonooza abaana bano babe baana balungi, baleme kutamiira, baleme kuba bamalaaya, baleme kujja kusinza bifaananie. Weegayirira mu bufumbo era kesatulamu ekyo ng'ensi ejja kutondolekaku. Good families increase happiness and satisfaction. Kwegamba amafumbo amaka amalungi galeeta eisanhu. Nze ndidira niwe tuli kwogerera, abantu bangi obufumbo bungi bwaweesa eisanhu. Ate ensonga y'okufumbira ki bombi basaziseganye nga okusanuka kwalaawoira, buli muntu eyali switi yafuuka sawa, eyali omubisi ogw'enjuki yafuuka oba yafuuka kinge bwayitaga muhane yafuuka kigajji, yafuuka kamulali, yafuuka lubirizi, omwami yafuuka lubirizi oba omukyala yafuuka kamulali. Mwe mwena mwena bwe mwegaita kamulali n'olubirizi n'ekigaje. Kamulali n'olubirizi bwe mwagaana muvaamu asidi. Mwokya mwabetale mutyaibwe buli kintu kyasaasuka. Nenda kusaba Katonda ekituleeta mu Father's Union and Mother's Union. Where happiness has gone, saba Katonda, saba Katonda okuba nti ndiza iza ekisazo lyange mu bufumbo. Nenda okubategeeza abantu abandi lwakubadde nga obufumbo babulireetinga ino ku sex, but not every day is sex, not every day. Abantu kimulowooza akola kintu kindi. Oba okyamiina mbegaano muli kumona kijana mukyange mukyange mulwaire ninira mulwaire. Singa tukoba nti obufumbo base sex, then kyandigirwale n'ensonga zizandibeere kuki n'akabonzi tukandikoze eki era nandibeera no ng'enimuki ng'omunwa gundi munindo. Aye obufumbo butegeeza happiness. Beyond, kuba beyond what people think about conjugal, conjugal rights. Mwatyama, mwateesa ng'omwami n'omuki n'omukyala. Mwekubiriza ng'omwami n'omuki n'omukyala. Mwakola decisions ng'omwami n'omuki n'omukyala. Oba obufumbo happiness nenda okusaba Katonda. Obanga aliwo ebyano ng'ekitabo lyava mu bufumbo Katonda eyo Katonda eggulu n'ensi lingirira kapa eyo eva wano ng'efunyeku eisanyu eine yeka ng'esanywike ndime naja kufaga ziriyoni naja nga nzira eisanyu aye Katonda yalimpa mu linnya erya Yesu twala eisanyu eryo. Amen. Vaaku wano ng'oli kujja mu nsuula mpyaka. Vaaku wano ng'okyusiizaaku. Ekituleeta Fathers Union, ekituleeta Mothers Union, bakyeta kyusaako empisa zo. Meni wakuba omukyala oti ndi kujja ku Fathers Union akati ndakuwerekera. Mwomukyala yakati ndi kujja ku Mothers Union wakoti ndakola ki? Ndakuwerekera. Kubanga bwedano n'otakyuka oba toyambye makaago. Nyabo ssebo kyusamu. Omukyala oyo gw'olina ye, omwami oyo gw'olina ye, niibalo n'omukyala wo. Olage adikeiremu omukyalo oyo gwolina ye oti omukyalo oyo omwami oyo omukyalo oyo n'omukyala omwami oyo n'omwami. Happiness, happiness. Nja kumaliriza ni Bayibuli aye naye njogere nkole comments zino bulungi ddala tesitese etiisa obufumu okubulamu isanu. Omukyala yasalawo nga bw'atandika okuyumba nibwoleta mulabizi tasirika. Omwami nga yatandise omukyala ne bwaleta mulabizi omwami takola ki? Oh, nange egireku nakoba omwawule gange yaida. Hey, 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 otandise kundalasa ontwere ne mubawulemu. Hey, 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 otandise kundalasa wantwere ne wasabadikoni. Hey, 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 otandise kundalasa ontwere ne womulabirizi. Ayi nife abayimwe tibakiri. Ate mutweta baba muki. Leka tuli ba hafu hafu. Obanga mutu adressinga baba muki. Okuva kuba bulizi baba mu Katonda. Abaawule baba mu Katonda. Basabadikoni baba mu Katonda. Omulabirizi baba muki. Nife abakulu ab'ekika. Nife buti abakulu baki. Era ole wandeetera ensonga tomuvumanga wamuka oti ogire mu kifo ekituufu. Ole bwatwala w'omwawula ensonga ngoka oti ogire mu kifo ekiki. Ole bw'ajja wamubuulizi n'atwala ensonga agire mu kifo kiki. Nife ba baaba mutwadressinga baaba mu Katonda okutwakuba mu lukiina mukiine. Aye obanga mukyogere nga kiva mu mutima gyaimwe. Nze omukyala bwedda nandiira nti omwami omukuba lekera okuba omukyala okwati ondalasa. Then oba toli mu bufumbo bulungi. Waliwo obugambo butono buti sente singa mumpa omukisa ate nayogeranga ebigambo bingi. Values of a good family. Self, self companion. Be kind to yourself. Empathy and kindness towards others. N'omutwe ogwa Father's Union's Day nti ekyuma kiwagala ki kyuma kiina kyo. Responsibility to one another. Honest to one another. Integrity as a husband or a wife. And have a family time. And reverence to your wife or to your husband. Kakati honesty, nze nakajja okumanya bukyakula nti obwenzi buli munsi. Nze mbe ekikakasanga ti obwenzi buli, era nze mbe nempakaniranga abenzi buti tikatawula mukono gwange gukutemaku. DNA esaaswire buli kintu. DNA honesty eweirewo, era buti buli musaadha buli lwalinga ku mwana n'alinga munda neyeringa ono wange wange. Bakifuusiza batya? Ddala nze akuzaala. Ddala nze nkola ki? Era ekyo nenda kukyogere kumanye ndogera ekigambo kyeramale. Bana tufe mu bigambo ebyobwenzi. Ng'oli mu bufumbo bwo, omukyala n'omwami, mwendagane mulobe kujja mu bwenzi. Aye mbagala obwenzi bwona bujje mu palamenti kuteesa bana Uganda, palamenti ya Uganda. Now it is a motion discussing about DNA. Tulina ebiri kutunika eno bikyambiya biri kututama, ekyo kikali kujja mu palamenti. Aye ekya DNA ekigiremu ki? Kobakulere nti munalekera okuba omwenzi, mukobe tokolanga bwenzi. Mwiremu oti muna obwenzi, mwiremu oti muna obwenzi. Abandi bali kukyokuba banaibe kuba oti muna obwenzi, mukola eki? DNA efuuse DNA. Honest. Fathers Union, Mothers Union, mube walala omwami n'omukyala, muzaala abaana baimwe nga baana bo ate nga baana ba mukyala wo. Tiba kiri basebo tibajjawo. Then lastly, bakubye ati ebimu ku bigenderera bya Fathers Union kubulya bantu kulukuka. Tandika ku lunyiriri olw'omusanvu. Olunyiriri olw'omusanvu. Tuli ku Bikolwa by'Abatume essula 12 olunyiriri olw'omusanvu. Malayika wa Musengwa yaida. Yaida. Obutangaavu bwayakira mu ikomera. Yes. Malayika yasiina ku Petero. Yamuzuusa yamukoba ati, Situka mangu. Awo endegere daalekuka ku mikono gya Petero daagwa. Mukama yeebazibwe. Mukama yeebazibwe. Oba oti amiina. Amiina. Malayika wa Musenga yaidda obutangaavu. Nze nsaba Katonda wange awo abasitaani wabaawo ekizikiza, awo abasitaani wabaawo ekizikiza, omuzaale n'abagwakaguti wabaawo ekizikiza. Buli aije kunakuno wa Petero, nsaba malayika aleete ekitangaala mu bulamu bwo, mu mutima gwo okuva olunaku olwaleero. Ekitangaala kyake, ekitangaala, malayika wa Katonda aleeta ekitangaala. Sitaani atyama mu mutima gwo, omukooti tolina katebe wokola ki? Oyemba olwebo lwebandi sitaani oswadde nnyo kubanga tolina ki? Tolina nakatebe wotuula mu mutima gwange. Omusala gwa Yesu bwe gwida gulirisa ebyaliwo, obutangaavu bwayakira mu ikomera. Malayika yasiina ku Petero, yamuzuusa, yamukoba ati, Petero, situka mangu. Awo endegere dhalekuka ku mikono gya Petero dhagwa. Eri abeetaaga okusinaku obusina eti iwe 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 musine kumole, musine koti iwe iwe musine kumole. Nga Katonda nibakolera ebirungi wakusina ku buki? Katonda nibakolera ebyamagero wakusina ku buki? Katonda nibakusumulula wakola ki? Katonda niwakugegayaza wakusina ku busina eti zimba. Okwidha okw'olwaleero mu kusaba kuno, nenda Katonda, malayika ya Katonda akusiineku. Abantu bakusiina ku busiine, abenzi bakusiina ku busiine, abalogo bakusiina ku busiine, aboogera ebigambo bakusiina ku busiine, abakola buli kikolero bakola ki? Mulamusiine gwe oyo omuli nti iwe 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 Bayibuli eriiko baiye. Malayika yamubuzuusa yakati situka mangu. Aleluya! Eriyo abantu sitaani bye yatyamya ghansi yabataaku n'ekigero ati ha yakuta kiri wawulizi kano lubogo yali ku magi kiri waki nga sitaani yakola kiri waki kiri wawulizi oli ghansi otogotera ghansi oli awo tovaayo otova mu itaka sitaani yakutakukyeri bakulinze tokamba nange oli namwami mufumbo sitaani yakutakubuli kiri wabulinzi bakwijukiza kwijukiza nti olina eh, ndijukire n'omukyala sitaani yakutaku kiri wabulinzi omukyala sitaani yakutaku kiri wabulinzi bakwijukiza bwijukiza nti olina omwami we ali awaidye kiri na bulinzi. Aleluya! Golokoka okole ki? Situka! Oluganda nti situka! Era olebe yayimbira nti tuzukuke tuzukuke emirimo gikole tuve mutulo tweweyo sadaka ez'okumwebaza. Mubakuleti munasituka vaayo va mukiri wa bulinzi Yesu akwidiire oba otyamiina.